Balatsara Korialy. Atsika io zegny andeha mintigny rahany kabaroetsika tamin'ny émission en live amin'ny Facebook sy TikTok zegny nataotsika tatatony tato. Satria le thème nisafiditsika tsy te le tamin'ny farany teo fa le talohany zegny. Atsika nikoragna hoe resaka fatiavan'olo magnano voady. Tao hoe nahitagna dikadikany hoe i man voady manakory be fitifitintsika eto zegny ny raha. De samy mitandregny hoe raha ohatra hoe anao andavanandra efa zatrazatra magnanognano le raha hoe tsy dia mandalagna loatra, tandrignesa eto tsy mety hahazo ron-tragnonao mba ahafahanao magnarigny zegny tsy nety. Ny raha agnisan'ny nifakifakaigny tao hoe ohatrany hoe ino natao hoe voady, de nivaliagna tamin'ny fotoagna zegny hoe ny voady karazagna fomba raiky atao mba angatahana zavatra. Donc mety hoe amin'ny toerana maro zegny anaovagna izy, mety amin'ny toerana masigny na amin'ny toerana hoe simple na koa agny amin'ny toerana koa ataony fiangonana na mosquée na lieu culte hoe filazana zegny izy vazaha. De saikisaiky ny objectif mamitovitovy ihany hoe misy zavatra tianao angatahigny de raha renao ho azo zegny. De tao koa natao hoe ny voady hoe afaka magnano izy olo jiaby, oui olo jiaby afaka magnano izy araka tsy misafidy hoe saranga na finoagna na olo matoy fa assurenao fo nandeha hagnano voady, tsy raha hoe anao fa 90 ans andeha hagnano voady igny sagnatria zegny hoe 3 mois anaovanao voady anao losin-dragnahary. Donc tao koa hoe nisy koa hoe ny olo zegny zatra magnano voady isaka teteky, zany hoe rehefa izy mandeha en voyage le volagno ty eto, mandeha en Grèce izy maharegny fa hoe toerana izy sacré magnano voady izay. Mandeha l'Italie izy mahita fontaine sacré fa magnano voady izay. Mandeha izy à Lourdes en France maharegny endroit sacré izy magnano voady. Mandeha en Afrique du Sud koa izy magnano voady. Voady ataonao zegny hoe efa tsy avoahiziky anao tompony. De le comble amin'igny zegny hoe raha ohatra ma hivaly le voady, akory mo ataonao hankasitraka agnamia le fankasitrahana, satria hoe tsy hainao hoe taiza le tany anaovanao aby regny ma nampivaly, tsy haiky. Aza mitsakaraka problème koa. Tany jiaby managna hasignazy. Ty koa misy olo addict be koa amin'ny araiky ty koa. Isaka mahita tromban'olo misazoko, lomay izy na tsy mahazo invitation na tsy ny kahigny aby. Lomay zegny loso magnatony tromba igny za io baka tsisy vady, mba maizanareo vady za koa mba mahazo vady amezako cadeau nareo. Attention fa zigny voady, so anao meritro hoe cadeau zigny. Amin'ny herignandra misy olo mankatrakatrapaka reo motromba, izy fa ho izy fa mangaty karaha koa, ifa tromba hafa koa angatahany koa. Le raha ataonao mirepete, imagine hoe ivaly baka faran'izy regny, akory taony agnamiaka fankasitrahana satria hoe ile raha nangatahanao zigny raha zigny nienregistreny fo. I tsy raha mahainao nangataka zigny koa tany hafa tany, i tsy mahay zegny fa le taminany fo hainy. Manery regny, attention, voleza zegny manomboko niany ty. Kofa mahita tromba zegny voleza zegny hoe magnano voady tsy voahisika. Karaha io koa anao mamontoaka aza magnanognano voady fa adignanao zegny amin'ny amare agny mankisy taketry. Satria zegny aby agnisan'ny fanontaniagna atao hoe voady adigna ma mampisy problème. Oui, ny voady na sakafara ma fazatsika vatra ty izy raha ohatra adignanao mampisy taketry. Ary taketry igny tsy mijanona aminao fa feitrinareo jiaby eo anderan'le taketry igny. Kanefa anao fo nagnano zegny tary, feitrinareo jiaby zegny hoe anderan'le taketry zegny. Mampalahelo koa ny feitrinao amizegny. Zaraiky nagnano dalagna, olo jiaby zegny namanao mihôsigny. De koa nisy koa tranga koa voady atao kanefa le olo nagnano izy naty mialoha ny fotoagna zegny tokony nagnafahagna izy. Bon, za ma nagnano ohatra aby tao hoe za manokana natao koatra satria ma zahay ty taranaka n'olo niboaka tamin'ny takafara. Tsy zaho fa zahay tika zegny reniko tana tiako lagny. Ary ialako tsiny hely amindreo fa tsy mary misy côté personnel hely hoe olobenay nagnano voady zegny nampiboaka ry reninay, de indrisy ma i dadilahinay igny efa natoeritra ataoko izy nagnano le voady igny, de mbala hietretry hagnala le voady fo izy fa losin-dragnahary. Nietretry ma la famille fa vita satria baka olona le nagnano voady ma fa tsy teo, donc tsy tokony misy raha itohizana. Mais non, tsy ozy reo entité le nangatagna le voady. Kaiky zegny hoe anao na nagnano voady malgré zay le olo nagnano voady igny naty mialoha ny fotoagna tokony nagnanaovagna
fankasitrahagna azy igny izy takin-draha aby regny fo de ka zegny ataoko misy dôko hafa ataoko nisy olo le nagnano le cérémonie le fanomezana le fety le fanomezana azy tagny tsy fanaovana azy igny zegny nampisy fiantraikany be tamin'ny fehitrinay tegna nitondra fesana ho izy reo zegny maro be raha sedrenay tegna maro karaha zay koa hoe misy koa ny olo magnano voady tsy mahay mivolagna zany hoe olo izy anao mireformule phrase tsara tokony hoe modérena tsara zay raha koragniny aza miteniteny fahatany maro koa olo tratran'ity irera ty hoe lasa miteniteny fahatany zegny am'le fanaovana voady exemple araiky misy olo matetiky hoe zaho izy mangataka mba hahazo vola be c'est tout vola be anao tsy mivolagna somme tsy ambaranao hoe otrino le vola be de ndraikindraiky ma le voady io hoe anao mahazo vola be lamone maro be frombotro maro be anao mieritreritra hoe ambaranao tsy efa izy igny kaiky zegny efa izy satria hoe frombotro vola be igny lamone be igny efa vola be donc modéré tsara zegny raha koragny fa tsy hoe ataonao fo hoe za karaha zay koa hoany zay zatra magnano voady hoe indrindrandrindra ma magnagny matetiky concerne ty hoe zaho mba tena ambady olo fotsioditry zegny aby ohatrany fadiana koa igny satria fa nisy nagnagna zegny hoe zaho mba tena ambady olo fotsiodriky afarany nahazo albinosy netretra izy hoe ty tsy raha mbala izy kaiky izy igny fa izy satria ma albinosy etsika fa fotsioditry eo koa sasany koa hoe mangatoko hoe mba hahazo vady vazaha asiava tohiny izy koa nagnano voady hoe za mangatoka mba hahazo vady vazaha direct asiava tohiny mangatoka za mbo hahazo vady vazaha fa i vazaha i hela maty sady mpanambola be no mahatily vola aminaka tohiza karaha zegny fa maro be olo voafandriky misy sasany magnano voady hoe mahazo vazaha mary fa mahazo vazaha kahitra tsisy vola hazo décoration tragno aofanao isaka ividy raha i vazaha igny zegny no manondro vola igny amin'ny mpivarotra regny donc prison raiky manokagna igny ao koa sasany hoe mahazo vady vazaha marigny fa na io mbala daoko tiako 6 mois zao vady vazaha igny anao mbala mieritreritra andeha agnadosy voady igny fogno efa maty vazaha igny satria mafa antitry loatra na mieritreritra hoe naty vazaha igny ke bon dika zay mbala misy vazaha hafa koa ho azo koa zao zavy magnadoso tsakafara non tsy karaha zegny fa mila adoso tsakafara malgré anao zegny hoe en deuil tsy hoe anao mbala misaona hoe vadinao naty ka anao tsy andeha hagnano le cérémonie le fankasitrahana igny atao fo tsy tia lala zegny ny raha entité nangatahanao zegny tary zay volaniko hoe mila modérena tsara karaha zay koa le zatra hoe za mba mangatoka ohatra hoe ty andeha andafy farita andafy ia maro be voafitaka hoe za io mangatoka mba ty andeha andafy misy olo zay nagnano sakafara karaha zay hoe nangatoka ty andeha andafy hoe loso andafy satria ma tsy nifaritany hoe andafy ia de nialatanarivo nosy be teto fa andafinazy izy netretra hoe bon mety nika andafy za nanery tsakafara ty za mbala tsy nika andafy za mbala tsy ndeha passeport satria izy baka tanarivo nitegnina avy andeha nosy be efa andafy zegny izy igny izy ro raha nangatany vita teo nanazy de igny sy igny man ny famintignana le koragna resaka momba ny voady zegny ny koragnitsika tamin'ny fandaragnatsika tamin'ny le faramparanteo de raha ohatra ma raha jiaby mikoragna teo nisy nitosy anao mba ahafahanao magnarigny zegny raha nataonao na ohatra mbala hagnano anao hoe mieritreritra hoe karakory matao magnano raha zay de igny koa raha ohatra hoe farampariny amaragna poezie eto amizegny hoe tsy adingatsika manohagna pejitsika eto rehefa misy contribution atao satria hoe atsika zao ty hoe amin'ny mois de io misy contribution atao edy andesigny agnatanteragna ny dia zegny ataotsika agny Mbilobe zegny amonjy atsika le hoe bain traditionnel na hoe fandrona de mba afahatsika mangala vidéo sy ny sary maromaro sany fanaovagna koa ohatra hoe reportage de atsika tompony eto zegny no mifinancer zegny atsika samby atsika eto fo satria tsisy sponsor officiel mipazitsika ary mbala tsisy partenariat de atsika tompony zegny no eto atsika famorovory eto amaragna poésie faramparany application tapitap saindy ampiasao rehefa andefa vola anao amin'ny fianakaviagnanao avy en Europe États-Unis, Canada, Australie na avy agny Dubai. Code promo judicieux efa hitantsika jiaby zegny azahoanao 15 € de bonus amin'ny fandefasagna voalohany na $17. Veloma samy tsara samy maivagna antsika jiaby.